Jurista Júlio Crispim atetin ia lorong atus ida rua nulu precisa tau atensão ba programa sira nomos halu lei orgânico ba governo atu programa sira nebe aprova ona bele liga ba competência membro governo ida idak. Júlio hato assunto ne ba inhira marca presença ia programa grande entrevista ia estúdio 2 ZMM Bebora segunda semana ne. Ponto se nebe sira aprova atabel acelera ia $120 ne lara ne. Depois de governo ne rola função, saídamo governo atu halo quedas ne maka ninia programa. Tamba programa governo ne halo ia loron tol nulu ne lara. Ne tem que pronto. Parvel apresenta baia Parlamento Nacional, hodi heta apreciação durante máximo 5 dias. Ne primeira coisa ne vem maka governo atual tem que halo. E além de halo ainda, né, governo nós tem que ao mesmo tempo halo lei orgânica do governo. Ato programa se neve aprova ona, liga a competência membro governo ida de né, neve trata ia lei orgânica do governo. Se lei orgânica do governo maka sedak sa ita sedak kata ne ministro ne competência ne ia programa saida ia área saida saida mania atual ne atual alun sa itla ten ia parte seluk sociedade civil husu governo da sia ia lorong atu sida resin bele resolve la lais problema esto kai moruk ne bela ia no kader neta pasaporte ne beto agora sedak resolve takar halo mudansa mebe ita mos hatene kata kita ia motas bara klos ne beke ita halo i ia honuen katak selato atu sira responde kere siha sen dias primeiro ne ne atu responde kere me be buat rumah ne beke bele urgenti tuir senia autoridade politik sene be iha liliu han situasaun kona ba hanesa unha hotete kona ba imoro ki hospitais iha centro saudu sira klinik sene beke iha demanda barak ne beke kona ba imoro ba Ministério de Justiça Kairik liliu hia pulan barak bakutuk ite hia populasan barak ne beke precisa tem hal tratamento kono ba dokumento pisuat sira ite hia solo situasaun ide lai hia kadernetas ba pasporte. Nunu governo constitucional ne be lidera Husi Kairala Sanana Guzmão realiza ona reunião Conselho Ministro da Huluk ia semana kotuk hodi diskuti programa governo nian ne be atu implementa ia lorong atus ida ruanulu nialaran. Governo se entrega programa refere o orçamento ratificativo ba Parlamento Nacional huri discuti no aprova. Equipa cobertura, GMN.